Iya, kali ini sebelum dihadirkan teman-teman requestnya nanti, ya coba hadirkan sebagai pembukaan bersama di sini. Ada Menyuruh Bila Langsang. Lupo banang jotanunyo ulah dek sulah baragi bungo candoran tiang rapuh pangkanyo ruriklah daun dek kumbang saiku. Hati den ramu malie adi babimbiang tangan jo urang lain manga denai di kicuah juo lah nyato bana adi indah akan Adi Menyuruh dilalang salai disalo sama bayang tanpa juo usah pakilah kabakendenai di batinanku Adi lah tiado. Aceh seartis hati den ramu malie babimbiang tangan jo urang lain mana denai di kicuah juo lah nyato bana adi indah akan adi Menyuruh dilalang salai disalo sama bayang tanpa juo usah bakilah kabakendenai di batinanku adi lah tiado adi Menyuruh dilalang salai disalo sama bayang tanpa juo usah bakilah kabakendenai di batinanku adi lah tiado.